Nyob zoo cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg, cov phooj ywg txhua leej txhua tus, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus yom. Hnub no ces ib hnub pos pos huab na, pos huab hab li no. Ces hnub no wb ib niam txiv los yog kuv tus txiv tsev wb tuaj, peb tuaj mus thauj rov qab thauj pob kws rau pem sab tim Keej Npuas no dua na. Hnub no ces ib hnub pos pos huab zoo li no. Cov teb liab vog ntawm cov kev liab vog no ces yog Hmoob Thaj Hiv lawv tuaj ua teb na. Thaj Hiv, cov Hmoob Thaj Hiv tuaj ua teb. Lawv cov teb ces lawv cov zos ces nyob pem lub roob kawg nkaus pem no. Ces cov huab ntsaus ntsaus pem no na, cov huab ntsaus ntsaus pem no. Ncaj qhov pem no cov huab ntsaus ntsaus no nraud lawv lub zos Thaj Hiv na yom. Tiam sim no ces peb tuaj ze ze rau puag sab nram, puag rov qab rau nram Naj Mav nram no na. Muab tso tso rau peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus saib yom. Ces hnub no kuv tus txiv tsev thiab peb tuaj mus rov qab tuaj mus tsaws pob kws dua. Tseem rov qab muab yees rau nej cov ua niam ua txiv saib los nej pom los nej txhob xav li cas na. Tuaj tej kev zoo li no xwb yom. Ces xav tias tuaj li tsib rau hnub tom ntej ntxiv ces xav kom tuaj los tsis laib tuaj lawm rau qhov yog tias tsis muaj hauj lwm ces tuaj tsis txog teb chaws no li yom. Yog muaj cov pob kws no thauj rau dig no thiaj li tuaj mus txog teb chaws no xwb na. Teb chaws no nyuam qhuav tuaj txog ib ob zaug no xwb. Tuaj txog sab no mas cov tauj mas kho siab zim xwb na. Tauj co ntsuag qees os kho siab zim xwb os lawv cov phooj cov ywg. Tuaj txog sab nram os, yog rov qab mus rau sab nram Naj Mav nram no. Peb tuaj mus thauj pob kws rau sab tim Keej Npos na, thauj Hmoob Keej Npos cov pob kws na. Ces muab tso tso rau peb cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus saib yom. Cov lus cav no ces yog Hmoob sab tid tuaj mus xwb na. Cho pa lug li no xwb na. Saib mos taus saib lus cav no ces tuaj mus ces hlub nws tshaj plaws li, tej kev zoo no ces lam xwb. Teb chaws no lawv keej keej cov tsheb mos taus ho tsheb lus cav no yom. Kev phem phem heev los lawv tuaj laib na. Cov niam cov txiv muab tso tso nej sawv daws txhua leej txhua tus saib yom. Leej twg tsis tau tuaj sab no ces npaj siab yuav tuaj saib Hmoob teb chaws sab tim no na. Hmoob sab teb chaws tim no es muaj ib co ntxhais hluas nkauj coob coob zoo nkauj tas zog na. Sab teb chaws no leej twg tej tub pom los leej twg tej tuaj mus saib los laib. Ces tab tom sab sab ces peb tuaj txog no peb tuaj so ib pliag yom. Sab heev ces sab kuv tus txiv tsev ces peb tuaj txog qhov no ces peb so ib pliag peb mam mus. Rau qhov nws yog tus tsav tsav tsheb tau ob peb hnub nws maub li maub xwb, peb maub maub xwb ces sab nws heev li lawm. Ces so so ib pliag tso, peb mam ho rov qab npaj mus ces kuv ho muab tso tso sab nram no rau peb saib na. Tuaj teb chaws no mas kho siab zim xwb lawv los ua nyab rooj teb no ces quaj heev los yog yuav kho siab heev ntag na. Los ua nyab rooj teb no ces ntshe yuav tuaj tsis txog niam tais li na, yog muaj siab tiag tiag khiav tuaj mus ko taw li, tuaj mus ko taw ces ntshe ib hnub tsaus ntuj thiaj txog niam tais. Ho yog hais tias tuaj tsheb cav ces 2 xuab moos tawm heej ti nkaus tom kev mus Phab Kheb tom no lawm na. Ho yog tuaj ko taw ces ntshe tsaus ntuj thiaj tuaj txog kev Phab Kheb. Deb tas zog na. Leej twg tsis tau tuaj sab Keej Npos tim no ces xav hais tias hais li xwb yog ze ze tab sis yog tuaj tuaj lawm ces deb tshaj plaws na. Tuaj roob hauv pes kho siab zim xwb os lawm. Tuaj mus ua nyab teb chaws rooj teb no ces ntshe yuav kho siab heev li os. Zoo no xwb na. Hmoob Keej Npos tej teb cov tej koog tej koog li puag pem qhov pom no. Sab tom no puab lub roob ncaj no tod ces Hmoob Npaum Xas los Hmoob Huaib Nas na yom. Ho cov no yog Hmoob Kej Npos cov teb, Kej Npos rov qab nyob nti rau roob no sab nraud lawm. Nti lub roob sab nraud lawm. No ces peb tuaj txog kiag ntawm qaum Naj Mas ntawm no. Naj Mas ces yog tus ntws kiag pog nram tus kwj deg ntws nram no los mus no ntws los mus rov qab rau nram Nyab Laj na. Kho siab tiag, cov hav zoov tid ceg cuag ntawd xwb. Kho siab tshaj plaws li. Kho siab zim xwb lawm. Nws cov ntoo zoo li no, cov no ces nws lub tshuav lub vos hav no mus rau lub roob, tshuav lub roob no mus rau lub roob tom ntej tod xwb. Ho lub sab pob tim ntej, puag tim sab tom ntej lub no li ib lub ob no ces lub peb tom ntej no ces Nplog, pob thawj Nplog nram Mus Khas, Nplog nram Nas Pas kuj tuaj, Nplog nram es nim no Pas Thab kuj teb txog puag nram tej nrad thiab. Ho ob lub roob no ces tsis tau ua teb txog li na. Lawv cov tuaj mus yos sab Naj Mas sab tim no tuaj tua tsiaj ces yog tuaj rau sab no nkaus xwb, tuaj rau lub roob no thiab lub sab nraud thiab mus rau qhov pem es pom zog pem cov huab ntsaum pem no los xwb. Rau qhov tias lawv tuaj ces lawv tuaj yos hav zoov cov txiv neej yom. Cov txiv neej mas txiv neej nyiam nyiam tuaj tua nas tua noog yom, ces lawv cov txiv neej ces lawv tuaj yos ces yos ob lub roob no, peb lub roob cov kwj ha no xwb. Tej roob hauv pes no tsam muaj muab kauv, muaj npua teb, muaj qaib qus, tsam muaj muab sai na. Lub roob es do do hau tim no los yog lub roob muaj muab pob zeb tim no ces lub roob muaj muab pob zeb tim no yom, ces lawv tias tsam muaj muaj ib khub niam txiv sai. No Hmoob Kej Npos yeej tseem hais li ntawd. Ho sab no ces toj roob pes hauv pes hav zoov xwb na. Cov no ces tsam muaj muaj qaib qus, muaj npua teb, muaj kauv, muaj, tsis paub tias seb puas muaj. Txhua yam sis lawv tias mos lwj kuj tseem muaj thiab. Muaj txhua tsav txhua yam tsiaj tseem nyob rau lub hav zoov no loj loj tas zog no. Mus txog hauv zoo no ces mus txog hauv ces hav zoov loj heev os. Tuaj tim no ntsia zoo li ntawd xwb, koj mus txog hauv cov ntoo hauv ntshe yuav yog luaj li es kav tham luaj mus rau ib yam txheej laus thaud hais tias luaj phawv no yom. Cov ntoo ntawd yuav loj heev na, tseem muaj muaj ntoo nkoj, tseem muaj ntoo maib duj tib si yom. Sab no na. Sab no los yog Hmoob tej teb, Hmoob tuaj ua teb, Hmoob txhua txhia qhov chaw yom. Hmoob sab lub roob, lub roob qhov ntseg ntseg ntawd sab tom ntej tod ces Hmoob Pham Maus thiab Hmoob Phaj Kheb thiab Nplog tim Phaj Kheb thiab Hmoob Pham Maus thiab Hmoob Kos Thoos, Hmoob Fib Khum los ua ke tag nrho leej roob no, tag nrho leej roob ntawm qhov pom ntawm tim qhov me nyuam qab tsuas no, tag nrho leej roob no rov qab sab nraud ces yog Hmoob Phaj Kheb, Hmoob Pham Maus, Hmoob Pham Maus, Hmoob Kos Thoos tib si, Hmoob Fib Khum tib si, lawv ua teb tag nrho saum no tod xwb na. Muab tsom tsom rau peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg tau saib yom. Tuaj sab no mas tuaj txog qhov no lub kwj ha no tob tob kho siab zim xwb os lawm. Kuv laus li no los tuaj txog pom tej roob hav no kuv twb kho siab rau qhov tias yus twb laus laus los tseem kho siab yom. Yog tseem hluas ib yam lawv cov hluas es nyuam qhuav los ua nyab rau sab teb chaws Kej Npos tim no mas ntshe haj yam yuav kho siab thiab haj yam yuav los kua muag na. Kuv muab tsom tsom rau peb cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus saib os. Tuaj txog ntawm no ces kuv tus txiv tsev nkawd sab sab, nws tsav tsav tsheb los yog nws tsav tsav lus fais ces nws sab sab heev ces mob mob ces yeej yog mus tsam no ces yeej yog 11 moos 10 moos tawm mam los txog tsev thaum tsaus ntuj yom. Ces mob mob ces nws sab sab tsaug zog ces nws so me rau peb mam rov qab mus dua. Rau qhov tias tau muaj ib vas thiv no ces lub neej no ces khwv li no xwb, ces maub li no xwb. Ces thiaj li sab sab nws ces nkawd tseem so me ntsis ces kuv thiaj muab tso tso rau peb sawv daws saib. Nej pom los nej cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg txhob xav li cas, rau qhov tias tuaj txog qhov no ces nws sab sab nws so ces kuv los muab nws yees yees rau peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg tau saib ua ke na. Txawm tias muab yees tsis laib zoo los nej pom los nej txhob xav li cas. Hmoob tseem rau rau taws ncho pa pem no peb Hmoob ces kev liab vog no tej teb cov dawb vog no ces tej txhab pob kws xwb ntag na. Tiam sis lub xuaj no ces lawv yeej ntaus tag nrho nrab ntau lawm, ntaus tag nrho ntau ces tshuav nrab tsawg xwb. Yeej ntaus tag nrho los yog tshuav me me, tshuav tej txhab ntais lig lig lawm xwb, cov ntais ntxov ces lawv yeej muag tag du lug li lawm tsis tshuav lawm. Ces sab pem peb nyob pem ces kuj ntais tag lawm thiab. Yeej tsis tshuav neeg lawm tab sis tshuav rau sab tim Kej Npuas tim no. Qhov no ces yog txoj kev mus rov qab tim Kej Npuas na. Ntawm txoj kev no pem toj no ces yog tuaj pem peb zos los yog pem Paj Kheb tuaj. Nws tuaj phaj ntau lub zos kawg nkaus li thiaj txog tim Kej Npuas na. Nws tuaj ib lub ces yog Phaj Kheb, ib lub ces nim no yog Kos Thoos. Peb tuaj ncaj ncaj li ntawd peb thiaj tuaj txog rau li ntawm kev no sab sab ces kuv tus txiv tsev thiaj so me ntsis yam. Peb yuav mus na. Nej cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg ho caum peb los saib peb thiab os. Ces npaj peb yuav mus los ua tsaug nej lub sij hawm los caum peb tuaj saib peb mus thauj pob kws na. Sib ntsib dua.